Saudara Rahmat meminta kami dibacakan manaqib Al-Alimul Alamah Al-Alamah Al-Arifillah Asy-Syaikh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Al-Alimul Alamah Al-Arifillah Asy-Syaikh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani bin Al-Arifillah Abdul Ghani bin Haji Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Al-Alimul Al-Lamah Mufti Khalid bin Al-Alimul Alamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dilahirkan pada malam Arba 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari 1942 Masehi di Kampung Tunggul Irang, Seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang beliau tidak menyusu dengan ibu, hanya mengisap liur Al-Arifillah Haji Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Nama selagi kecil adalah Husyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan yang lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Al-Alimul Allamah Al-Arifillah Asy-Syaikh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Sejak kecil beliau selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan kesayangan yang mengajar Al-Quran. Dalam usia kurang lebih 7 tahun beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah SD atau sekolah dasar. Guru-guru Al-Alimul Allamah Al-Arifillah Asy-Syaikh Muhammad Haji Muhammad bin Abdul Ghani di tingkat tahdir ibtidai di Keraton. Guru Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Muiz di tingkat takdiri ibtidai Darussalam. Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Husin, Guru Haji Mahalli Abdul Qadir, Guru Muhammad Zain, Guru Haji Rafi'i, Guru Syahran. 3 di tingkat Sanawi atau Ali Darussalam. Guru Haji Husin Dahlan, Guru Haji Salman Yusuf, Al-Alimul Fadil Haji Sya'rani Arif, Al-Alimul Fadil Haji Husin Qadri, Al-Alimul Fadil Haji Salim Ma'ruf, Al-Alimul Fadil Haji Saman Mulia, Al-Alimul Fadil Haji Salman Abdul Jalil. 4. Guru-guru di bidang tajwid, Al-Alimul Fadil Haji Sya'rani Arif, Al-Alimul Fadil Al-Qari Al-Hafiz Haji Nashrul Tahir, Al-Alimul Fadil Haji Aini Kandangan. 5. Guru-guru khusus tasawuf dan suluk,
Al-Alimul Alamah Haji Muhammad Sarwani Abdan, Al-Alimul Alamah Kiai Falak Bogor, Al-Alimul Alamah Al-Kutub Asy-Syaikh Asy-Syaikh Muhammad Amin Qutbi. Sanad-sanad dalam berbagai bidang ilmu tarekat diterima dari Al-Alimul Al-Arif Billah Al-Kutub, Al-Alimul Alamah Al-Kutub Asy-Syaikh Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Bar, Al-Alimul Alamah Asy-Syaikh Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Al-Alimul Alamah Asy-Syaikh Hasan Damasyad, Al-Alimul Alamah Asy-Syaikh Muhammad Yasin Padang, Al-Alimul Alamah Kiai Falak Bogor, Al-Alimul Alamah Asy-Syaikh Ismail Yamani, guru pertama secara rohani atau mimpi. Al-Alimul Alamah Ali Junaidi Berau bin Al-Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Amin bin Al-Alimul Alamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, Al-Alimul Alamah Haji Muhammad Syarwani Abdan. Kemudian Al-Alimul Alamah Haji Muhammad Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak, yang seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Al-Alimul Alamah Arif Billah Asy-Syekhul Kutub Asy-Syaikh Muhammad Amin Qutbi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah SAW. Atas petunjuk Al-Alimul Alamah Ali Junaidi, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Gedung bin Al-Alimul Fadil Haji Salman Al-Farisi bin Al-Alimul Fadil Qadi Haji Mahmud bin Asiyah binti Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad. Maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Al-Alimul Fadil Haji Muhammad tersebut di atas. Dalam usia kurang lebih 10 tahun beliau sudah mendapat khususiat dan anugerah dari Tuhan berupa kasyaf hissi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang ada di dalam atau yang terdinding. Sewaktu beliau siyahah berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaat untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melihat sebuah kapal besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuknya berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintunya tertulis Sadinatul Aulia. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaganya hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun. Pada malam Jumat berikutnya beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada malam Jumat yang ketiga beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh Syekh, dan beliau melihat di dalamnya banyak kursi yang kosong. Setelah puluhan tahun kemudian, tepatnya sesudah beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu. Dengan tidak disangka dan dikira orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah orang yang menyambut beliau di kapal dalam mimpi beberapa tahun silam. Dalam usia kurang dari 14 tahun, atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawiyah, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau futuh tatkala membaca tafsir. Wa kana Allahu sami'an basyira. Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Haji Muhammad bin Abdul Ghani, yang sejak kecilnya hidup di tengah-tengah keluarga yang saleh dan dalam pendidikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda, Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Haji Saman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhujam dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia, sabar, ridha, dan kitmanul masya'id, menyembunyikan kesusahan.
kasih sayang dan tidak pemarah, serta pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau, sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua, sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasut dan dengki kepadanya. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang soleh. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya. Al-alimul fadil haji dini ilmi dalam pagar lewati pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Jainal Ilmi. Di masa remaja itu pula Al-Alimul Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani pernah bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memakaikannya atau memasangkannya kepada beliau lengkap dengan sorban dan lainnya. Dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Keberadaan Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani di masa kecil beliau rupanya sudah diketahui oleh sebagian ulama dan orang pintar di Jawa, meskipun mereka belum pernah ke Banjar. Begitu pula Al-Alimul Alamah belum pernah pula ke Jawa atau bertemu mereka. Karena itu kebesaran dan kemuliaan Al-Alimul Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani sudah menjadi pembicaraan oleh para tokoh ulama di Jawa pada masa beliau masih kecil, di mana penulis pernah mendengar dari mereka bahwa di Banjar atau di Martapura akan muncul seorang ulama besar dan orangnya masih kecil atau kanak-kanak, sehingga banyaklah orang menerka atau mengira-ngira, namun kenyataannya baru tampak sesudah puluhan tahun kemudian. Setelah lebih dari 10 tahun dalam penantian, siapa gerangan orang yang dimaksud apakah secara kebetulan atau memang ditugaskan untuk menyampaikannya, maka datanglah seorang waliullah ke Martapura dan menginap di rumah salah seorang ulama di Martapura. Maka menurut cerita seorang sahabat penulis yang kebetulan ia berkunjung ke rumah di mana waliullah tersebut menginap, dan dilihatnya banyak tamu yang datang ke rumah tersebut. Di antaranya adalah Al-Alimul Alama Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani. Di dalam majelis itulah waliullah tersebut mengatakan kepada seorang tamu yang baru datang dan hendak bersalaman dengan beliau, waliullah itu, dan beliau menyuruh bersalaman dengan Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani lebih dahulu, baru kepada beliau waliullah tersebut, sambil berkata, bersalaman dengan guru Zaini dahulu, ia masih kecil namun ia sudah utuh. Demikianlah kata waliullah tersebut. Sesudah dewasa maka tampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal, dan banyaklah orang yang datang belajar dengan beliau. Para habaib yang tua-tua, para ulama dan guru-guru, termasuk guru-guru yang pernah mengajar beliau, karena mereka mengetahui keadaan beliau yang sebenarnya, maka sangat sayang, terhormat serta hormat kepada beliau. Al-Alimu Alama Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat, tarekat dan hakikat, dan seorang yang hafaz Al-Quran dan tafsirnya, yaitu tafsir Al-Quran Al-Azim lil Imami min Al-Jalilailani, yakni tafsir Jalalain. Al-Alimul Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping orang tua beliau yang soleh dan solehah, banyak mendapat pendidikan dan pelajaran dari keduanya, meskipun diantaranya hanya melalui contoh dan isyarat, yang kesemuanya itu tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Pendidikan yang diterima Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad bin Abdul Ghani melalui pemanda beliau, yaitu Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Seman Mulia, sangat mewarnai pemikiran beliau, terutama dalam bidang ilmu tasawuf. Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Seman Mulia secara intensif mendidik beliau baik ketika berada di sekolah maupun di luar sekolah, meskipun beliau hampir tidak pernah mengajar secara langsung
bidang-bidang keilmuan itu kepada beliau kecuali di bangku sekolah. Jadi sampai di sini manaqib al-alimah al-alamah al-arif billah Syekh Haji Muhammad Jaini Afruni. Mudah-mudahan kita dapat mencontoh suri tauladan beliau. Mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Fatihah.